riääk, eeŋö yïn na? Ɛn kën ala. Ya ca nɔ̈k na. Ŋö jal yen, Madït ajal rëër ba kɔl cït yen eeŋö? Ayo, kërë puk ke duk gɔk. Ënë ke duk puk ya da yïn mïthiin, mïthiin bï yïn këc wok puk yï wan cï da yïn nyan kɔr. Wan den da gɔŋ tɔ̈ ke mïthiin. Ayï nyan kɔr yïn, yök arap ba luny mony ŋën muk acin. Mony ŋën muk an kën ŋic mït awan. Ku jël bɛ̈n mïn ku la ku yök an nɔ̈k. Ŋö raan ë ŋic asike mony cï ku bï thïn. Wäär cï lëk ala mïth wërë ŋën yïn thiɛɛk mony ku cïn wïc mony nyundɛ. Kën cï mɔc wal. Ŋö cï wal nyai thïn kën. Wun bï ye ca daai en, ke këde luɔi këde liu. Nyan kɔr, ŋa wïc ba nɔ̈k, ŋa wïc ba nɔ̈k yïn? Wala wal de kaŋ a tɔ̈ thïn path alï. Ŋö jël wal nyai thïn, Amadït acïn ë nyɔu nyɔu dhiɔl, ŋö cie nyai thïn? Yïn wala yïn ca cöŋ, e puɔ̈n ŋö kënë? Ma la gɛrɛ yï bɛ gam de gɔl ba looi, Madït wala ba pïc ne ca gɔm yïn ma juëc. Cïn ke ke yïn bɛ ala nyɔ̈k, asa kën gum ke, ke. Jɔŋ was kan kën, e të ŋa den pïc puny ma, puny ma të ŋa kala, ku pïc ne ku jɔl en të ŋa. Na ri looi ku path na, yen wïc ba bɛn nɔ̈k paan de ba dhɔr yen na, jäl cä wïc ba lɔ̈m tën. Jäl. Bɔ̈ de thaak diäk. Anya gup de rɛw de man pïc ni ya ku wei kën gum rin nyin ba car kën. Ŋa ka le. Na jur ko tam ja gari gum no. Ai, ŋa yok atiek mum na. Dai looi. Ba yok anyi ko gɛr. Wek kursi nɔm nɛ. Lat Madït ë lɔ nyan. Kënë cie ŋuan ba but asir, asir ŋuan ba ɛn but ni. Nyïïr thë kääc ya ŋeer röl cuk ke kueer riëëc cien bï ke bɛ̈n a päl wei. Ya kënë bïn pol adööt. Majuëër. Yïn yïn kan yïn jal athïn, ba kën thiaŋdu ba jal a piŋ. Bï na lëŋ ke ya piŋ, ka lueel ake yic en cä, ake yic en cï lueel, ku tiŋdu ŋën a ɣok tum nïïm ɣok ke yïn. Yïn de cïn awïc path kï lɛ̈k ɛn ba la baai panda. Nyan kɔt. Jäl raan, man nyariëc, jäl raan. Yïn Aguën, këdäŋ ënë wok kɛ̈ɛ̈k wok yïn. Diäär dït ë tïŋ ŋa cï diɔp ë nyan. Ku yïn dɛ̈ɛ̈ŋdu jäl tïŋ, të guiëër duɔŋ nɔn, acie të, ɣɛn muk kën akɛ̈ɛ̈k ke yïn. Ë? Awën yïn ë jal gam bɛ̈n an neec thok, alëŋ ke apiŋ ke an neec thok. Na malec Aguën, ɛn cä ben dhök yic. Ë? Acɔ yïn wïc en an bɛ thok an neec röt, agut guöör. Mony cï këde röt kuc lɔ bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Ayo, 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 ayo. Ë? Ka ŋɔ ka luɔi këde, röt bä rac, ya, röt rac mën. Lɛɛr luɔi thiir bä ku nyuc ma jɔl lɔ̈m, ku jɔl amal. Pakana kan lɔ, ke ka lɔŋ cï lɔ ke cï kën jöröt. Akuɔc ŋö luɔi cɛn? Jöröt ma thiin. Kuɔc cï den luɔi cɛn? Yïn ma juëër asa, yïn jam ka nyin thiin ŋö? Ca cäŋ jam en, en bä ku nyuc alɔ̈m, ka jɔl ŋö luɛl ke yïn? Nyan kɔn abï päl ë ke lɛc läŋ yïn ye. Aya cop ku ŋer alɔ̈m. Ëë, ca guöm tik en. Wëë kaŋ dɔl ken, mïrïn ë lëk dhɔk lec dhïŋ wɛ̈ɛ̈r dɔl ke yen. Ayo, ca guöm tik en, riɛɛr ca wïc tɔ̈ cuɔp en mïnë na dhal nyan ke. Nyari ma guam ma gua cua nyan ke yïn. En dek ma dudu kïn, en kɛn a pic ni nhiak nhiak mën. Asa yïn wäär, o wäär cïn athiak ë nyin thiin nyɔt buk rëëu kïn cï piny en. Yïn kï guak ba cït kën. Tiŋ nyan kɔn min kï cam wem nya ëthɛn. Tiŋ wa tholo nu ne ban ama gas kuɛ jam nyan kɔn. Atuɔk mën wïc kuɛ kulu mën en bën bën. Ca wïc en, ca wïc bën bën. Ku yen mën an cï kɔc baŋ en ca tiŋ wïc cï ŋun thar ka lɔŋ kun gɔk ya ka lueel nyari. Yen nyan kɔn aya këdiën bï en ba jam ë riɛl cï. Ke ruɔn ka kala wïc thap de ne ya thok wala. Wïc cɔl thɛɛk run cï tɔ̈ jal thok. Ɛn ca wïc dhan wu bï gua jal en. Tiŋ tui abɛn wïc ye dha cɔk ak. Ke guiir kë la ke bï guɔ lök la ku rɛc yen rot path bï aa rac bï rac thïn bï tɔɔt bï la yäŋ yäŋ apo. Kën cɔl acak bɛn yäth thïn, yen kïn bï bɛ lök bɛn aku rɛc thïn mär kën. Tiep kënda. Nyan kɔn yïn ba la muk amï cuai nïn kë. Ku en en kë aluel nyar yïn kë ca guɔ̈p tï. En nïn ka bä wɛl tueŋ ku yïn wɛl cï këdä. En ya, abä wɛl cin ku yïn mɛn wɛl tueŋ. Rin yïn tik nin muk ɛn. Lɔ cam a yen ke dööt aku ben bɛn. Ben a dööt nyan. Ɛn dhuk mär bäk. A yen apa. Ai, Majuɛɛr. Ai, ai, ai. Ŋa bï mïth kën, mïth kën nyin macar kën, ŋa bï? Nyan kɔɔr. Ee kën, ee nyuth kën, kën. Nyan kɔɔr mïth dhɔr en gup kala ye ya wël la juk kën man juŋ tɛn. En ë bɛn bɛ̈ɛ̈i tënë. Kën cï kun ayɔk kala wën juŋ tɛn kën. Ŋa wïc muk asa? Ɛn la mathok ɛn bïn kala mën. Kun nyin macar kënë lok bɛ̈ɛ̈r ya thën Majuɛɛr, ë ca lɛ̈k yïn, yïn Majuɛɛr, yïn ago kïn ë that. Päl ɛn ba ya thal ënï. Yɛn mën ca jal muɔc kën nyin Macar këdë kan, janjara wën cï döŋ en ca yïn zɛɛt ɔfa ca cï gueel asa duk këdë. En tëde ke thum jɔ war bïn ma bɔ̈ kënë. Këdë lɔr aye rap. Këdë yïn lɔr nyuc tɛ̈n aba lɔ guiir yïn kal bä en kuri ku lɔk alɛ mïth. Ma bɔ̈ kën päl ɛn bï ya thal. Muc bï le an that wïc yen cï këda, bï ŋën en rac yic nöm. Cïn kë ca liɛɛr thïn tën walai. Muc bï lueel walai. Ka ken ka ke ka ca liɛɛr thïn cï ka ka. Cä la yen wala thiaŋ nyin agu mudit go yen ŋiɛr ke yen nyin, nyin ajuandit. Ka wun wa yen wun piŋ ke tuny kuaric baai. E käŋ ka path, käŋ wun e ke looi. Anyin bob lany, ku e cien puɔ̈u wun kën. Anyin bob lany min kën. Alɛ ke nyin agu mudit min. En ca ban gɔ̈i min. Ku lorë. Nyin agu mudit min. En jɔt abɛ̈i nɛn. Nyin agu mut min yen ŋuɛn. Nyin agu mut din. Ai. Nyaric. Cï meth ya yen am në man pɛ̈i ka diäk. Meth arɔ̈thën. Ase yɛn kan cï pɛ̈n luɔi jë. Yïn du ben akut kɔn, ku du ben a kɔn acï kut. Ku yïn du ben a jɛ. Ku nyan kɔn ka ŋa ja rac mathbak ka tïŋ la ka la. No, yïn in ma nyaai. Nyan kɔn kën ya kuur looi ka ba ye warak thal ka nin. Ayen dɔŋ ba rɛm lo athar ni. Lak thuk wek en, lak thuk. Ka dɔŋ mi den wic abɛ̈i. Bï ye jïn wath en thal bï dakuɔ. Ku jɔl dakuɔ lɛk tïŋ dït ye cɔl nyan kuburo. Cɔl ajuak dakuɔ ke dït wɛ̈ɛ̈u ka bɛ̈i nhial. Ku looi ba thamalek ka ba maat ke jinjira. Ku jɔl a ku tɔ̈i dun en ayum buk pɛi. Ku mat kek en ke, aŋiɛc ca riɛm mec. Ca piny nyari. Ka wok ka ye jal tuɔk ka la mec. Ayo, war. En, wa bï la thuk go yɛn ka ŋa bɛ la woi ken bï ka ya la. Wek aba la ye wek ya ba dɔ̈ɔ̈r. Anyan kɔn la ŋuc ayen en. Acïn wëë yek rac. En kë ca gɔ̈i kë cie thon moksulia wëë. No, no, moksulia yïn muk en yala thuk wëë. Wala. Lɔ ku bï gup. Na cï thok yïn lɔ kuat cök thuk la tueŋ. Yïn mën ŋai bɛ̈r. Cï luɛl kɛŋ diɛ la ɣɔc thuk wën. Yïn kënë panë wun athiëc kë lɔ ɣɔc cï muk an wek kï lɔ ku. Yïn kën ku du path ku bä ka ŋa ɣɔc ku dɔm kïn ku la dɔm kek eŋö. Akë diɛ wa kɔn lɛ̈k yïn cɔl le Majuɛɛr ye yïn baba. Majuɛɛr cïn wëë cïn muk mën mïth wëë alït nen. Raan muk mïth mën cï kaŋ lɔ ka la ŋö ɣɔc nen. Të wïc yïn ke kïth ɣɔc raan wën cïn wïc bï riɛl bï thiaak. Liu yïn ma an kë an lɛ̈k yïn wëë. Kɔc atɔ̈ zet, kɔc atɔ̈ zet war. Pan kën ata cïn kë kan tɔ̈ cïn. Yï benzin aye tɔc yen eŋö? Wäär an tɔc benzin ba yen thɔn ca laŋ. A benzin go jɛn an tɔc yen ma bï jal a kën ŋöt. Benzin an jɛn tɔc yen can ku cuk yel agup. Yan kɔt. Ya cï nyan kɔt ya. Ya. Malu cï nɔk na. Azurup wa ma zurup dunia kek na kek. Ee këdë? Acïn kërac, apuɔl. Ee këdë man ya? Acïn kërac, man ya, nin puɔl. Ka yen da. Apuɔl man. Ala ŋan ca yup benzin ku mɔ. Kuɛth ai. Ɛn cï rɛl lɛ̈k ɛn wälä ke pan abun. Ku pan abun kënë pɛl anin wäär. Pan abun kan acïn cïn wäc cïn Bravo, yöŋ kan wäär mony dït kënë guɔ an bɛ̈n Majuɛɛr dït ku jiɛɛm ke kɔc baai bɛ̈n na. Ku lueel kan anyan kënë juëc an cɔk jai wɛ̈t pan abun cï gäm. Ken të dhïŋ athany thïn kan. Ɛn ŋö wɛ̈t bä ŋö ja looi? Ku yïn ë nyan töŋ nhiaar bën bën, piɛth diic bën bën, alek ala. Wɛ̈t bä ŋö ja looi dudu, nyan kɔc? Acie yɛn. Na yɛn kan ke ɛn acïn kën man de nïn path wën ɛn jäl kek yïn asa kën atem ya jëk. Ku kën jal riëk aca ca wïc ye dhuc ye kën kam piɛth jam bën mën arëë wïc ayek. Atem ya duken. Ai cie atïŋ ke cuai ku yïn yï guak wän ŋö? Ai ɛn kan ë paande rëën thïn na luɔi kë thiin mɛn adut aca ben look adä acï yen lä. Moc ë bɛ̈n muɔ̈k ku ŋat dït, ku kën nyäŋ riëëckun piny, bï na ke ye kaŋ luɔi ɛn ëgën. Nyan kɔc, yïn ya tïŋ cï ya jasa cïn yic meth, ku ja tïŋ miacdu kan a tïŋ liac. Na yïn ë kan ë raan lëŋ nɔm moc, moc a kan tïŋ yɛn, cie yen ë rëër ke këde wët guöör guöör ken muɔc ë madut ade. Na piëc madut ade ke puk wei ku yïk jɔ̈k. Na ke wa jël na nyaŋ wei ko. Cä la ŋoot rɔt kam bï muɔnyde yup bä lɛ̈k en guöp ku luöi tiɛɛŋde dhilic. Cï en bɛ̈n bɛ̈n a thut guöp. Ku cï thel kë lai lui kɔc. Pälkï röt kuc ku cï raan ë kuany. Alo? Acie wëëk ë cï dɛk, le ɛn bɔ̈ mën ke riëny thiinden ka jël ke tiɛŋdu nyan kɔt mën jiɛɛm ɛn ke yïn. Mën kɔc aa jam kɔc ke yic paar ë nyin ke la rɔt thïn ku lɔ riëk ke gup ɛn. Bakë wɔ miëth cï, col miëth cï ku jɔl a wär wun lɛ̈në, raan ŋën dït ëpɛi ku English abï cï lɔ taŋde. Lac ke bɛ̈n wek nhom juŋ ë kuöc macin ai. Bakë, wa ka dhil dït kënë ye röök thïn. Ë mën thiin yic guöp. Ë yen apath. An cïn këdiɛ̈ thïn, an cä këdiɛ̈ wïc aliɛɛr. Atɔ̈. Wai tɔ̈ walai. Ke. Ke. Ke ŋa? Bï bɔ̈ mak. Ee wek ë? Ee wek. Kë cï rɔt looi. Ŋö cï rɔt looi? Kë cï rɔt looi, cä tïŋ nïn thiin koor, ke wä ku lɛ̈r apuɔth thiak nïn ke. Ee cïn dëdë. Cïn lɛ̈r raan rɔt yök thïn mïthiin, ku jɔ nyari ayök, le ka cï raan jɔt, ku yï tää jiëp. Agɛɛp en Mayuan cï riɛn. Ke. Tïŋdu thïn raan apuɔth thiak. Ha? Gäk acï jök. Cï. Jëdï, yɛn wä lɛn cɛn wä pïl ɛn kap thil. Ciŋ, aŋic nɔm döŋ, aŋic nobody kï. Bɛ̈ɛ̈k ɛn nɔm döŋ. Lu wa kuɛm acïn, më dïn adhal kuak acït kä. Ë luel ke ŋö gɛ̈ŋ cït tök. Ya cï raan cuɔl wun Deŋ Ayuɔl, kï raan cɔl nobody. Raan kën aruk ku wä diɛɛr akun. Ba jɛn awu. Ai, na luel raan kɛl ke bäŋ, ka bï wo ŋic. Acuk wa jɛn. Nobody. Ai. Yïn ë ŋiɛc riɛl. Ku ɛn acï lëu bï a rum, ɛn wa mudhun. Ku na luel thiäŋ de rum wa rɛ̈ɛ̈r thïn, ku ŋuɛ̈n buk ka. Ya dïŋ ama juëri. Wala raan ila bï nyuth ka ya. Wala raan bï nyuth ka ye, ke tïŋ wa ma, ku bɛ̈n lok ya. Wa ila. Manyar Aguer. Tɔk, tɔk, yïn mɔ yït, ka nyin wa lony ɛn këdäŋ, lony ɛn mɔ tuɔŋ dït kën, en kuc raan nyaai kë yïn thïn. Wa jal. Wa ila. Wa jal. Wa ila. Wa ila. Lok, cär kɛn, kɔŋ yï jut. Jut yï path. Jut yï yek, jut yï path. O, wa thou. Wa thou. Wa thou. Ku cie path, ku cie path. Cie path. Cie path. Cie path. Wa thou, okay. Wa thou. Wa ila. Gup ke kaai ke nyan thiin, yïn mony kënë luk ke yïn ëthe. Yïn ma ŋö jël luel ke ke yen mïn ë kar cï kï cak. Cï luɛɛl ke yen, ku cï luɛɛl ke yen ka padi. Asi yan cɛn kï rem, jɔ bï rap piny cɛn. Ŋö ca jal looi mën? Yï. Man ya yeŋö? Ŋö ca jal looi? Ëna thiin yeŋö ka yï kaai ke nyan ŋö ku kën kën tik akuc. Mony kën ŋön cïn thiak waar nyan ŋön ku yïn ŋön cïn mony kën. Ŋö ŋic raan ë nath bï a tïŋ mony cï kuëë bɛ̈n wïc ɣöl ɣer ë ya ŋot ye. Yan kɔt ama lɛ̈k ye. Jal a mony cï ke dap kën kuɔth. Acie mony du. Man abun këde ri ɣok tök waar. Man wën tiak ɛn ke yïn lɔŋ mony ca muɔ̈th dhëlic. Këde kë waar ake ɣok ka lath kët pan abun. Ë pan abun ke yïn ŋot ye mony mony yïn ya ŋot ye. Wala ŋot yïn mony jɔt ya gawei mën ɛn kën. Cï ke ke lac bɛ̈n. Ŋot yïn cï ŋot ciɛm ajuɛt wala ba jal lath akulë. Kë bï mony cï bɛ̈n. Ayo, yïn ajuɛt cï go. Ayo. Karë. Luɔi ke ku ba tïŋ baden. Ruɔm ba dɛn ke cï. Yïn bï kɛc tïŋ akun yïn bï rau. Yïn ku dɔŋ ë ŋadï bï rau. Ayo, jam ku dï bɛ̈n. Mony kën ajak kuri, ajak kuri. La, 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 e kïr ke. E kïr ke, e kïr ke. Amsik da, amsik da. Kɔc cïn a. Kɔŋ, kɔŋ, kɔc dam. Wala kën, kën maksum ruɔk wër ke buna buk. Buna mok den buk. Aya, kɔŋ kɔc, aya, na dhil ka rɛn riɔc we. Wër ya. Alo ke buna ke yïn kuɔt. Lakin, kɔc dala bra. Wa. La, e maksum. Nobody. Nobody dɔŋ baŋen. Beautiful man. Why? Yeah, where you are, Jabo, Bo, mi madi. Cï dɔm bo. Jabo, Bo, mi madi, Jabo, Bo, yo. Ë jal liap de ku jal ŋin wic kan gënë. Jal liap ku ba yok ba ila. Ë jal liap de yïn. Ba yok ba. Ka tu mo jodi kan thor de le ka ru. Ba jël ku. Ba jɔŋ lɛ gïn yïn ke la nyɛ de cï raan thiaak ke cɛ bɛn thur ë raan thiaak. Ya, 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 cuk ayuɔp ë. Ke kudu jɛ. Ɛn cuk ayuɔp na. Mën thär ke cɛ wadu. Ya, ya, thär ke ga yan nya. Ba jal tïŋ mën lɛn ke ba jal tïŋ kan cï mo jɔt akur kɔc bï nɔ̈k. Cɛ wala yɛn. Bia wën. Wulai, wulai, wulai. Ë lɔra. Ɛn. Awo macin ka. Tamɔn. Kat. Lɔ bɛ gut amat. Tɔ. Ï, ï, rɔt lɔ kac, kac. Rɔt lɔ lɔ kërɛu. Lɔr thïn na. Aya, lɔr thïn na. Yen. Ai. Yen. Tiɛm, tiɛm, kɔn kiɛp, tiɛm. La cï kën. Kërɛu wala ŋö gup an thou kɔn wala. Kɔn tïŋ. Yen tïŋ. Thanaku, thanaku. Lai ni kac thïn. Ni kac thïn. Ai. Yala. Ani mol, ani mol, ani mol. Bravo, Amade, good. Bas. Bɛ̈ɛ̈i raanë. Yala rop. Raan dɔu, ŋuɔ̈l në kɔc ë thok. Wa ba magut. Manyuɔr Yal Kuei. Big like a big. Manyuɔr Yal Kuei. Man like a man. Manyuɔr Yal Kuei. Man like a man. Ya. Cu la be Manyuɔr. Ja yok win. Cu la be. Ai yïn wun wak ka luɔi. Cï raan riɛc yïn. Ba ja yok yïn. Kɔŋ kɔc da kɔŋ kɔc buk. Yïn thɛɛr bï luɔi riɔ̈c wiam ba päl yïn ke kuɛc yïn. Yïn le mun nak nak Ja nyuɔ̈th yen. Kɔŋ kɔc, kɔŋ kɔc. Jërë dɛn ja gɔ̈k ë malë ya. Gɔ̈r wei, sorry. Ke, bravo, Ahmad, ke. Aywa, aywa. Mary dos Arkel Dude. Bravo to Mary Dude Arkel. Yala lo kadam. Jeng bat ne. Ku luel ya dong ni. Ani do. Dugo dia. Dugo dia. Bravo tu. Dugo dia. Ayo. Sorry we. Ku bene gat. Ku bene ndo. Dagiga bas. Laki do hada un tangi. Inja kai tinin. Baba. Bene gat wilaya. Karton. Dagiga, Majuet. Majuet. Eh? Yena. Ana raan. Yena kala. Tiɛŋdiɛ̈ nyai raan. Bï raan tik nyai në ɛn la wɛ̈t wälän cɔɔl. Ke wɛ̈t wälän kek len baŋ bɛ̈ɛ̈i la ka moc baŋ. Raan. Wala raan tök. Tiɛŋdiɛ̈ moc kɔc thïn. La ka moc kɔc daŋ, ku ajäl ë karton cïn raan akuma, ku wuc daŋ ka la bɛ̈ɛ̈i. Amɛn arɛl thïn, aŋic të reen thïn. Le lok në të yïn kën. Aŋic yïn. Abu yɔŋ mun thïn. Majuet ma wa. Ba guɔ ma. Kɔc nyin kum ba cuŋ ŋic. Wa ja luɔi kë la yɛl yɛl. Kidan, ma nyiɛndu piny. Bas. Ai thou. Yï thou, yï thou. Ama loi, na dït bɛ̈n baden. Eŋö kën jal bɛ̈n ke jat? Ee raan cï la bɛ̈ɛ̈i? Ee raan kën koor kën. Koor ŋö? Ee yo, ariɔc koor nɛ. Koor dït, koor dït de wöl kën. Dït ŋö dï? Kërë cuɔr cï la, cuɔr cï. Nyaai kën ciɛl yen. La, abɛ̈l ya. Acie bɛ̈ɛ̈l path ba tïŋ mïn thïn. Ye luel pak aka bɛ̈ɛ̈l. Wek ke baai, pa nu yï ca dɔm ënë. Këdï alac lɛ̈k wek cam ba dɛ̈t. Magam. Ai, ajuandit, ajuandit cï dɛn. Yïn bä dhuɔ̈k mïn thïn në kɔc kɔ̈u yï ba ke nɔ̈k tɛ̈n. Cï dɛn path. Magam. Ee ŋic ŋe röt. Cïn ŋic röt bas. Dhuɔ̈k ciëën. Cuɔr ciëën ayï. Asma. Akɔ̈l bɛ̈th ë luet nyin, yï thou mëril ŋën. Luet akɔ̈l nyin bɛ̈th yïn yï thou. Cie jath, du bï lɛny cä liam. Dï ya ŋoot. Dɔk. Be dhop. Tit tit aŋoot. Ai! Oh! Ija thöŋ! Ai! Oh! Oh! Kar kama tingin. Cïn kë looi yen. Aku looi ba thok, ba wala caŋ gɔt. Du cï Majuet amath. Acïn kë luui yïn ɛn amath. Acïn kë luui ɛn. Ajal nɔ̈k maril en. Ija thöŋ, ija thöŋ, ija thöŋ. Lɔ këdë, lɔr thïn abath. Ayo. Lɔr thïn. Taban. Luar thïn, na ba looi. Barat. Aywa. Uji na kala. Uji no kala. Kaja. Eh, mama, mama. Mene dhiëët wɛ̈t bï kɔc wɛ̈ɛ̈r bei kë looi. Ŋuï na ba, e tup e muth buk buth, e muth ɛn, mën ku kuac. E tup mene dhiëët kënë wɛ̈t bï kɔc wɛ̈ɛ̈r bei, cie tup. Bär ba la yök. Eŋu den yïn ya? Karton ya dhöda. Ba. E wok cï ram pec. Amath. Cï jur bɛn bɛn. Wïc jɔk jur. Akën jɛ daal gup. E cï mok kam ya. E wa math e yɛɛr. E ŋa? Tɛŋ e ŋa? A piŋ ba la. Anyu bɛn, anyu bɛn, ŋa nyɛ raan nya. Ai piŋ ba la tik nya go thɔr buk ya yo. Bɛn, anyu bɛn. Ya du ye lo. E ŋa? Inji baida. E den. E yen. Ke. Ke. Ya ram du wei. Kɔr wei da yin wec, kɔr wei. Aywa, aywa, aywa. Era ca jal wa. Era ca jal gir gir. Baran ma tiny ku bai. Rama ma de gur rama. Jɔr, jɔr de ŋö? Guɛl bɛth. Kac, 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 jar thïn. Ŋɔɔk atuŋ diäk wek aa ye thek.